Suami istri kan? Kok tahu sih, Mas Udin? Feeling, feeling. Mas Udin kan termasuk pengagum Mbak Fitri. Jadi mana yang Mbak Fitri dan mana yang bukan Mbak Fitri, Mas Udin tahu. Jadi terharu. Ah, andaikan aja Mas Udin itu lebih ganteng dari sekarang, mungkin. Mungkin apaan, Mbak Fitri? Belum tentu mau sama gue, Mon. Ya kalau lu nggak mau, gue aja yang gantiin. Enak aja lo. Kalau lamaran gue ditolak, lo mau gantiin malu gue? Kalau lu malu, Del, lu ngumpet di goa, di pedalaman Papua. Nggak ada yang ngeliatin tuh. Gue tetap nggak mau, Mon. Kucing garong dikasihkan ditolak. Hajar dulu. Walaupun ditolak juga. Maksud lo? Ya usaha dulu. Masalah ditolak kan biasa, Del. Buat lo biasa. Buat gue mah nggak pernah ditolak, Mon. Bisa-bisa gue gantung diri. Nah, gue siapin talinya. Lo nggak ngerti kiasan ya? Assalamualaikum. Salam. Lah, Beno, ngapain lu di sini? Ah, lu ternyata bukan cuma pagar makan tanaman, tapi juga rumah dan isi-isinya. Yang jadi pagar siapa? Lu. Yang jadi tanaman? Gue. Iya, tanaman kayak lu alot. Kagak ada gizi-gizinya. Mendingan gua makan kayak ginian nih, makan buah, Din. Banyak gizinya. Apa sih? Udah, tenang aja, Din. Gua datang ke sini diundang Mbak Fitri untuk buka puasa bareng. Masa gua tolak? Alasan aja sih lo. Nyataan, Din. Lu pada ribut aja di rumah orang. Gak tau diri lu, kayak bocah aja. Lagian lu juga, Beno. Main sodok jatah orang aja lu. Ah, Maaf, Mak. Kalau urusan beginian, kagak ada pandang bulu. Emang bulu bisa dipandang? Ya bisa. Ada bulu yang enak dipandang, ada yang nggak enak dipandang. Lu nggak enak dipandang. Bulu semua muka lu. Emang gue monyet? Neng Fitri, cakep banget. Udah kayak bidadari turun dari sorga. Alhamdulillah. Cocok banget bakal jadi mantu emak. Mak bisa aja. Pada rapi nih. Wah, makanan banyak lagi. Mau kondangan di mana? Emak sih bukan mau kondangan, tapi emang emak sengaja datang ke sini mau... Mau apa, Mak? Rencananya sih, sesudah buka puasa bersama, emak mau ngelamar Fitri, bakal jadi istrinya Udin. Nggak salah denger, Mak. Enggak, Fit. Kuping lu masih normal. Waalaikumsalam. Loh, kok pada ngumpul di sini? Lu sendiri ngapain datang ke sini? Duduk, Tante. Oh iya, makasih. Jadi, Neng Fitri, emak berharap Neng Fitri mau nerima lamarannya Udin. Nggak bisa dong, Pok. Abdel juga berhak menjadi suaminya Fitri. Tapi kan gue yang datang duluan. Emangnya pergi periksa ke dokter, yang datang duluan diperiksa duluan. Ih, nggak bisa dong kita bersaing dengan sehat. Udah, gitu aja diributin. Oh maaf, bukannya saya nolak. Dan bukannya mas-mas ini nggak ganteng-ganteng. Tapi... Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, ini calon suami saya. Rencananya habis lebaran, saya akan jadi istrinya. Oh, jadi ini calon suaminya Fitri. Si Udin kemana sih? Mana udah mau imsak lagi? Udah, Bude. Kita sahur duluan aja deh. Ngapain nunggu Udin? Imsaknya aja nggak nunggu Udin kok. Iya, tapi kan Udin anak gue, bukan anaknya imsak. Aduh. Ah, jangan lihat-lihat dong lu. nih. Lihat-lihat dong lu. Ya ampun, itu kobokan, Din. Ah, makanya bersihin tuh belek tuh. Bersihin. Jorok banget sih lu. Mak Taudin kabur, Mak. Kabur kemana orang masih nempel juga. Udah makan nih. Ayo. Kabar kabur, kabar kabur lu. Ya ampun, itu air, Din. Mata lu kabur beneran ya? Iya, Ben, sumpah nih. Nih. Beneran. Din, gue mau nanya, Din. Ini uang berapa, Din? 10.000. Kalau yang ini, Din? 50.000. Mata duitan lu ya. Kalau yang ini angka berapa, Din? 12 apa ya? Hah? Kayaknya baru lukisan baru nih. Iya. Gua baru beli lukisan, Din. Baru nih. Nih, gambar kucing. Gambar kucing, kucing. Singa, Din, singa. Oh, mirip. Kan ada taringnya juga. Tuh, gambar monyet. Hah? Panda, panda. Alah, monyet sama panda sama aja, sama-sama ada bulu. Wah, yang baru lagi nih. Wah, buset, ada gambar gorila. Hah? Gorila? Iya, Din. Mata lu nggak rabun tuh. Buktinya nomor-nomor aja, Din, ya. Iya, ya. Muklis! Aduh. Mama, ada apa sih? Ngagetin orang aja. Maaf, Klis, gue mau nanya. Lu tahu nggak di mana ada dokter mata yang bagus? Emangnya siapa sih yang sakit mata, Mak? Si Udin. Gue nggak tahu dia tuh matanya katarak apa infeksi, gue nggak ngerti dia tuh. Itu, Mak. Ada dokter mata yang bagus di sebelah terminal, Mak. Yakin lo? Yakin. Kemarin aja Pak RW habis meriksain matanya ke sana, Mak. Oh, gitu ya? Ngomong-ngomong, mana Udinnya, Mak? Di rumah. Dia takut disuntik. Tahu nggak? Yang duluan kan dia bisul tuh di bokongnya. Iya. Ah, bokongnya disuntik. Nah, sekarang matanya yang sakit, dia takut matanya disuntik juga. Gitu, Klis. Oh, gitu ya, Mak. Jadi deket terminal ya? Iya, iya. Ya udah, Mak pergi dulu ya. Iya, iya, Mak. Buruan dong, Mak. Udin kebelet nih. Jangan kena matahari sama debu dulu dong. Makanya habis dikasih salep tuh mesti diplester. Lu makannya jangan suka ngintipin orang. Kena deh mata lu kan. Hah? Emang lu suka ngintip orang, Din? Kagak. Lagian ngapain ngintipin Beno? Udah, Udin mau ke kamar mandi dulu. Tahu jalannya nggak? Oh, Udin udah 30 tahun, Mak, di sini. Jelas apal dong. Aduh. Lah. Kok dia ke kamar Bude? Dia mau pipis di kamar gue. Mau pipis di mana lu? Kamar mandi. Ya ini kamar gue. Kamar mandi sebelah sono, no. Ayo sini. Aduh, aduh. Kelamaan di rumah, bosen juga gue. Tapi lama-lama kangen juga sama Mbak Fitri. Stop. Mbak Fitri ya? Bukan, Santi. Oh, jangan bohong. Dari baunya aja udah ketahuan tuh. Bukan. Siapa tadi namanya? Santi. Kalau gitu, minta nomor handphonenya dong. Kalau diminta cuma satu nomor teleponnya, ntar habis lagi. Ya udah, minta handphonenya deh. Huh, gila dasar. Nomor nggak boleh, handphone nggak boleh. Mas. Mbak Fitri ya? Iya, kok tahu? Wah, Walaupun jaraknya 10 gunung, hati dan perasaan Udin tetap deket sama Mbak Fitri. Raka di mana? Raka? Raka siapa? Loh, Raka anaknya Mbak Fitri sama calon anakku. Maaf Mas, salah sambung. Salah sambung? Emang handphone salah sambung? Tete. Mbak Fitri kan? Kok tahu sih Mas Udin? Feeling, feeling. Mas Udin kan termasuk pengagum Mbak Fitri. Jadi mana yang Mbak Fitri dan mana yang bukan Mbak Fitri, Mas Udin tahu. Jadi terharu. Andaikan aja Mas Udin itu lebih ganteng dari sekarang, mungkin. Mungkin apaan Mbak Fitri? Enggak. Never mind. Fitri mau jalan kerja dulu ya. Tapi Fitri masih terheran-heran loh. Mas Udin ini kan nggak bisa ngelihat. Tapi kok bisa tahu kalau ini Fitri ya? Ini ngomong-ngomong ke kantor kok jalan kaki Mbak Fitri? Mbak Fitri.